Yitwa Niyonzima na Soro Salum, ariko benshi bamuzi ku izina rya Lolilo Lizo Manizo Foshizo Muzizi wa Jiwe Simba Ntare Cambara Burundi. Ayo niyo mazina kenshi na kenshi akunda gukoresha mu ndirimbo ziwe. Numwe yatanguye umuziki kera, amaze imyaka irenga 30 canke 25 ashobora kuba yoririmba kuri ubu butaka bw'u Burundi. Lolilo Lizo Manizo ni umwe mu baririmbyi banditse izina mu Burundi ndetse no mu makungu. Lolilo ni umwe mu baririmbyi bamaze gusohoka igihugu. Uyu muririmbyi yavukiye mu ntara ya Ngozi, benshi bakaba bazi yuko ari umunyabujumbura bivanye no kungene yakuriye mu gisagara ahantu bitwa mu Buyenzi. Akaba ari umwe mu bantu bahoze bakora akazi ko kurabisha amafilime mu masare. Akaba ari umwe mu bantu yafashijwe canke agafasha abaririmbyi benshi bagiye batandukanye. Yes, bakunzi ba Cubahiro TV, kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masambamba. Nije ngire ndabashikirize amakuru y'abaririmbyi banyu mwakuze mukunda n'ubu mugikunda. Lolilo ni umwe mu baririmbyi yavuganzwe mu bakobwa benshi bagiye batandukanye, ariko ndabibutse yuko Lolilo ari umwe mu baririmbyi bamaze gusohokana n'umwigeme Shani Queen Shanera Gitari Shanera. Akaba ari umwe mu baririmbyikazi Gitari Shanera ndetse no ku bana babanye baratandukana bivanye n'ukungene badahujije, ariko inyuma yaho barabyaranye ikibondo cabo, umwana w'iwabo. Uyu muririmbyi akaba ari umwe mu bantu ngire ndabashikiriza amakuru mutari muzi. Umuririmbyi amaze kwandikira indirimbo, umuririmbyi novuga yuko muri kino gihe ari uw'isi yose, Diamond Platinum. Uyu muririmbyi Diamond ni umwe mu biganiro byose yagiye aravuga, yavuze yuko umuririmbyi Lolilo ari umwe mu baririmbyi yabonye nk'igihangange mu bihugu byose yagiye aracamwo. Uyu muririmbyi Lolilo ngo ni umwe mu baririmbyi ndetse afise abafana biwe bamukunda kandi bakanavyemera. Umuririmbyi Diamond Platinum yagerageje mu majambo yose yavuze muri ino kiganiro, muraza kukikurikirana cyose twagishizeko. Mfua au nini? Hapana, mimi naamini hivi vitu vinawezekana, na mtu akipata mwenye nyimbo nzuri inawezekana. Kwa mfano kama nilienda Burundi nikafanya nyimbo na msanii mmoja anaitwa Lolilo, msanii mkubwa sana Burundi. Hata mimi nilifika niliogopa, sababu nilifika nikajiona mimi ndio international nimetoka pale, lakini nilikuwa nikienda nayo jamaa sehemu watu wanapiga Unakaa. Lolilo Lolilo, unaona ah, jamaa ndele zake kule za Kiburundi zile, yeah. So akaniandikia nyimbo, mimi nimeimba Kirundi humo. Yani mimi napokea mtu akiniandikia nyimbo nzuri, lakini kwa mtu mwingine anakuwa na nyimbo nzuri anataka kuandikia katika kabisa kiwango chake na changu mimi naona mimi bwana nimwandikie yeye. Ahavuga yuko umuririmbyi Lolilo ari umwe mu baririmbyi yabonye ibihugu byose yazungurutse, ari umwe mu baririmbyi ari mu gihugu ndetse abarundi banamukunda. Diamond ni umwe mu baririmbyi yagerageje aravuga yuko agishika ngaha ku butaka bw'u Burundi yarazi yuko ariwe aje ari international, kumba amaze gushika imbere ya Lolilo ashasanga ni umuntu mutonya kuri we, aricyo cyatumye umuririmbyi Lolilo akundwa cyane n'umuririmbyi Diamond Platinum kuva mu gihugu ca Tanzania, umwana wa Tandale. Ari umwe mu baririmbyi Diamond kugeza umwanya n'isaha avuga yuko umuririmbyi Lolilo atamuririmbyi n'umwe arigera abona yoshobora kuba yomusumba, bivanye n'abaririmbyi benshi bagiye batandukanye yagiye arahura nabo. Ati mbega Diamond na Lolilo byagenze gute? Mbega n'igiki cyatumye Diamond akunda Lolilo ku rugero nkuru benshi bikabatangaza? Kubera iki Lolilo akunda kuvuga? Lolilo, Lolilo, Lolilo. Nta bandi baririmbyi ngaha ku butaka bw'Uburundi boba bahari. Oya, nagire ndabibutse yuko umuririmbyi Diamond, kuvuga Lolilo, tubibutse yuko bamaze gukorana indirimbo zibiri, ndetse n'iya gatatu bikaba bivuga ngo yuko yoba ihari. Lolilo ikintu yoba abuze ari uburyo atarakwiza bwo gukora video. Mu makuru yanje nashoboye kuronka, umuririmbyi Lolilo yuko yashoboye kwakwa n'amafaranga angana n'30 miliyoni z'amarundi kugira bashobore gukora indirimbo bari kumwe na Diamond Platinum. Umuririmbyi Lolilo ni umwe mu baririmbyi, ndabasubiza inyuma gato, yavuganzwe mu makuru menshi agiye atandukanye hamwe n'umuririmbyi Big Fizzo. Aba baririmbyi bavuga ngo yuko aribo baba bafise urufunguruzo rw'umuziki w'u Burundi. Aba baririmbyi bafise abafana benshi bagiye batandukanye, ndetse bafise uko babakunda. Aba baririmbyi ni bamwe bakunda kuririmba indirimbo rimwe na rimwe bagatukana, bivanye n'ukungene bashaka kubaka umuziki wabo kugira umuziki w'u Burundi uryohe. Ubu ni Big Fizzo na Lolilo, ariko bama biyerekana yuko rimwe na rimwe bashwana bakongera bagakundana. Lolilo na Diamond, mbega byagenze gute? Niki gituma Diamond akunda gusubiramwo ijambo Lolilo? Biza gute? Naragerageje ndakurikirana kenshi na kenshi aho aba baririmbyi urukundo rwabo rwazananye. Ni Lolilo, tubibutse yuko ari umwe mu bantu bagiye mu gihugu ca Tanzania. Si mu gihugu ca Tanzania gusa, ni umwe mu bantu bamaze kuzunguruka ibihugu vyinshi vyinshi bigize ino si. Nico gituma Lolilo akundwa n'abantu benshi. Ni Lolilo muri kino gihe afise umutambukanyi wiwe yitwa Loriane, akaba ari umwe mu bantu bafitaniye ibibondo bibiri. Ndetse aba baririmbyi, uno muririmbyi akaba ari umwe mu bantu bakunda kuba bogenda kuri stage bari kumwe n'umutambukanyi wiwe. Uwo mutambukanyi wiwe Loriane akaba ari umwe mu baririmbyi bazi gutamba cyane, mu badanseri bazi gutamba cyane, akaba ari umwe mu badanseri bazi gutamba cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Niyo mpamvu kenshi na kenshi akunda kumwikoza, akavuga ati: "Je umugore wanje ku buryo azi gutamba sishobora no kumusiga." Umuririmbyi Lolilo ni umwe mu baririmbyi afise abafana benshi, ndetse ari umwe mu bantu bakunda gushiruka ubute no gukora akazi kabo ka music. Umuririmbyi Lolilo twaragerageje turaraba yuko ari umwe mu bantu bafise abafana benshi bagiye batandukanye, ndetse bari ku mutima. Umuririmbyi Lolilo ni umwe mu bantu iyo bipfuje ikintu kugikora bategerezwa kuba bogikora, ndetse ata muntu n'umwe ashobora kuba yomupinga. Umuririmbyi Lolilo ni umwe mu baririmbyi bamaze gusohora indirimbo nyinshi, akaba afise indirimbo zose zishize hamwe indirimbo zirenga 105. Umuririmbyi Lolilo ni umwe mu baririmbyi yasohotse igihugu agerageza kwerekana ikintu gishasha gisumba ico yari asanzwe afise. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro mwari kumwe na Jasmine Masambamba, nyuma ya kamera ni Alexon abandanya baha amasanamu, niwe abandanya yerekana ibi byose muriko murabona. Tuza turabazanira amakuru menshi agiye atandukanye, tubasaba support yanyu mukanda subscribe na comment. Turabakunda cyane.